Lagu ini selalu membuat para ARMY emosional, karena tak jarang para member BTS meneteskan air matanya saat menyanyikan lagu tersebut. Kids, lagu BTS berjudul Born Singer baru-baru ini ramai diperbincangkan di Twitter hingga jadi trending topic. Yeps, pada Senin 9 Mei 2022 lalu, Big Hit Music merilis daftar lagu CD1 di album antologi terbaru BTS berjudul Proof. Lagu ini merupakan lagu pertama yang masuk ke dalam album Proof dari CD1 album antologi ini. Juga terdapat single utama BTS saat debut pertama pada 2013. Adanya lagu Born Singer dalam album terbaru ini jadi perbincangan hangat karena lagu tersebut bukanlah single utama seperti 18 lainnya di balik lagu Born Singer. Nah, kali ini kita akan membahas beberapa fakta menarik dari lagu Born Singer ini yuk. Sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol loncengnya ya. Born Singer merupakan lagu yang berisikan perasaan member BTS. Lirik lagu Born Singer ternyata diciptakan sendiri oleh rap line BTS yang berisikan isi hati para anggota BTS tentang impian mereka yang debut hingga jadi musisi. Di bagian Suga terdapat lirik, saat melakukan rap dan menari di atas panggung, impianku, aku merasa hidup. Perjalanan melelahkan saat pulang pergi bekerja, aku bisa menahan semua itu. Dan RM juga ungkap ketakutannya setelah debut. Yang isinya, sejujurnya aku takut. Aku mengatakan akan menunjukkan semuanya. Tapi aku takut untuk membuktikan itu pada diri sendiri. Sedangkan J-Hope memiliki bagian rapnya tentang perjuangan trainee selama 3 tahun sebelum debut dengan BTS. Hari-hari yang telah kami lalui, bagaimana kami bisa menyatukan pemikiran dalam waktu 3 tahun. Aku basah kuyup dengan darah dan keringat. Air mata keluar begitu saja setelah tampil. Lagu yang jarang dinyanyikan di atas panggung. Lagu Born Singer gak masuk ke dalam album BTS lainnya, sehingga jarang dibawakan ke dalam konser BTS. Lagu ini pernah dibawakan di konser BTS Live Trilogy Episode 1, BTS Begins 2015, dan Wings Tour The Final pada 2017. Lagu ini selalu membuat para ARMY emosional, karena tak jarang para member BTS meneteskan air matanya saat menyanyikan lagu tersebut. Masuk ke dalam album antologi. Lagu Born Singer merupakan lagu pertama yang masuk ke dalam list CD1 album antologi BTS, yaitu Proof. Hal ini menandakan bahwa lagu ini akan dijual komersial pertama kalinya sejak rilis pada 2013. Para media lokal juga mengatakan bahwa lagu ini telah di remaster sehingga dimasukkan ke dalam album Proof. Remake dari lagu J. Cole. Lagu Born Singer dirilis oleh J. Cole pada 18 Juni 2013 dan BTS juga merilis lagu Born Singer pada 1 bulan setelah mereka debut pada 13 Juni 2013. Lagu Born Singer muncul dengan lirik dan melodi yang baru yang diciptakan oleh Suga, RM, dan J-Hope. Nah, siapa nih penggemar BTS yang juga sangat menyukai lagu ini? Yuk tuliskan komentarnya tentang informasi ini di kolom komentar ya. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke teman-teman lainnya ya kids. Bye-bye!